Cuidado, porque no toda tos seca es tos seca de verdad. Y es que puede haber moco acumulado en zonas donde la tos no es efectiva. Puede haber moco por encima de la garganta, en la parte posterior de la nariz. El cuerpo nota que hay moco y tosemos, pero el moco no se mueve porque la tos no pasa por donde está el moco. Puede haber moco a nivel pulmonar, pero en zonas pequeñas de bronquios, donde los bronquios, cuando tosemos, se cierran y no consigue la tos mover este moco. Si quieres más información sobre esto, quieres que en futuras publicaciones hable más de ello, déjame un comentario. ¡Hasta pronto!